Ko e tapu ko mautolu. ʻOku kātaki pē he sio kakai mai ā. Meʻa puli ʻa e foʻi ulo suka. Suka kātaki ʻoku kiʻi ko ia kiʻi punoki. Ko e pulani ʻAositelēlia tā meʻa ʻelo e mati fuku ai. Ko e fai pālonga ai, ʻi tau pē ko e. Fai ko Kalisi. ʻO tapu ngā tata e kavatea ko e. Ko e fekau ia kalapa la makoula. Ko e fekau la. Palesiteni ia na tiko Leslie. Ela. Ei, Maia. ʻOku toki sio pē TV e basketball ʻa ʻAmelika. Kiʻi pulau ʻo kiʻi tuʻa mai ko eni. Naʻa nau tāfasi ʻa Sēlia. Kiʻi pota eni kiʻi tuʻa mai. Ka ko e meʻa ʻo ʻaina, nau te tākini mai meʻa Sēlia. E kau meʻa uini ē. Tiko suka. Eto. Ka ko e meʻa ʻo ʻaina ē. Palesiteni ko Lesi. Vala maʻa mai ke kalapu. ʻO, Paula Monimoni ē, ko e siʻi kei moʻui pē. Kava taleki, waka, pupulu, Taʻahine ko ʻEla ai.